дуьххьал концерт царна сцена тӀе яла 4 шу бен хаа яц. Тхо хӀинца артисташ кегий дац тхо, тхуна юккъехь болу артисташ, хьуна бойза, Аднан, народный артист, заслуженный артист, ну, къоман бойуш артисташ бу тхан ансамблехь. Ансамбль концерт йоьдучу хенахь тӀехьенна хаза ансамбль дӀайига автобус еза, тиш вордан тӀехьенна ахь бига-бигана юьртан артисташ охьабассийча, цаьрга кхечу тайпа хьожа, хӀунда аьлча артисте лаахь бакъо яц цунна, цунна тӀера дохар оьзда хила деза, цунна лелар оьзда хила деза, цунна багара мотт оьзда хила беза, ша оьзда хила веза и. Ойланаш дика хила еза артисте. Цо мел боккху ког тидамехь бу нахана. Цундела тхо дӀадоьдуш долу автобус хазниг хила еза, тхан дохар хаза хила деза. ХӀунда аьлча оха лелориг, балха тӀехь лелориг тхайн гӀуллакх дац, къоман гӀуллакх ду. Тхан бакъо яц тхайн луъчагӀалла дӀалела балха тӀехь. Хьайн хӀусам чохь, хьайн лаамехь ву хьо, хьайн гӀуллакхца болх чекхбаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха хета суна шен хӀусамехь, нахана юкъахь болхара ваьлча, оьзда волу таг, шен цӀийца оьзда волу таг, цигахь оьзда хир ву аьлла хета суна. Цхьа шадерг цхьаьна дирзина ду-кх и болх а, вахар а, тхан артистийн ду и. ХӀунда аьлча ас дукха йоху, аса а, сан накъосташ дукха балха тӀехь йоккхуш ю. Хьан балхахь дика хилахь, цӀахь дика хуьлу. КӀезиг-мезиг долу хӀуманна иштта баш дог ца лаза, балха тӀехь ахь беш болу балха хьуна там хуьлуш хилча, цӀахь шадерг дика хуьлу.